Evo kutija. Ja sam preskočio. I zašto mi ovaj spječku, a Mare? Spječka! Znači, penjamo se gori, šta smo dobili, ja da. Uuuu, opet ovaj! Mare! Oči, beži! Gdje oči? Nisu moje oči, beži tamo. Aaaa, zašto mene? Aj, iskoči mi ako smiješ, ako imaš muda. Nisam te vidio. Ovdje sam se sjedao kod me majka šibala. Religious book called Bible. Imam Bibliju, Mare. Niti prvi, pošto ja imam Bibliju. Oče naš koji si na nebesima, nek ti sveti ime tvoje, nek ti dođe carstvo moje na Bogu i na svedoku. Amin. Pridari to. Treba stavimo sveću. I Bibliju. Stavi je Marko i napravi naš Pentagon. Nijem Bibliju uopšte. Šta još treba za sekund? Žrtva. Da zovemo Stefanovića. Gdje bi ja trebalo da nađem jebenu testeru? Ste vi normalni? Našao sam je! Really deep. Oh shit, Mare, cigan! Cigan, Mare, cigan, vidi kako sam. Ujebem ti. Znamo, ti imaš Bibliju, treba da ga ubiješ. Dobro. Dođi da te pomilnujem očevom smrću. Ne znaš, jer... Oooo, niga! Niger, raspali kurvasti. Dođi da te prevenem u grobu, jebem ti mater. Aj dođi da naj. Dođi još jednom, jebaću te. Evo ga cigi. Wow. HS Champion Masteri, Timo. Daj si maco. Ajmo kod mene u tebe, hoćeš, a? Aj, sutra večeras. Aj, dogovorno. I samo znaš da će se spavno pored nas, nemam što tragimo ovdje. Znam. Ali šanse su 1:1000. Mare, jebim ti ja tvoje šanse! Male su šanse da ću ja da se otrujem. No, don't eat. Oh, shit. We ate. Bre, ne vidim. Pa što ne vidiš? A zato što ti pogašeno svetlo i nemoj da ga svetlo. Nemoj da pališ svetlo. Što ti dođem? Shit. Ova umrela. Možeš li će umremo? You think? Aaaa! Please don't do this. Don't do this. What is that? Ovo Sandra. Aha. Sandra! Ne! Uleteo sam. Idemo. Ako se umre. Vidit ćemo. Oj daj, pa ja bi da umrem. Ali to ne kantiruje moju venju. Jebem ti Olafa! Jao što puca! Jao majka! Vidi. Čekaj, ne mogu da... Cigan! Bega, ukrao bakar. Evo, ovdje umr čovjek, znači pošteno potvrđeno. Umjesto 30 cigana da jure jednog lika, 30 lika jure jednog cigana. Idemo, vreme, ajde. Sad će ovdje da padne, ti kažem. Ubio sam. Znaš da možeš da srušiš ovo? Reš da, i nisam počeo dalje. Gdje ode? Sad ćeš da umriš kad mi nemamo lift. Ko će bre da umre bre, dođi man, ajde dođi. Sve sam pogledao. Ima ih još! Ja bi te revival, ali neću. Još da ga spalio. Jebao ga u dupe. Pušta ga šutna! Možemo da imam turret. Stil si mi kill, ja report, ja najbos, ja. Sad ste pješ bat. Ja sam ti ja. Kakav si ti cigan? Znači, umjesto da ga staneš i onda... Tebra, nisam imao stan, razumeš, znači da sam imao tebra, ja bi bacio, nego sam uzeo stan da bi ti stilo blue buff. Kako ne razumeš ništa? Gdje mi je free win? Alo, gdje mi je free win? Nema free win, Siguran, to je brati krivično delo. Nije ako nije mlađe od 18 godina. Nije ako je mrtv. Žiži rad pretali izbačen. Da, šođi. Šeću.
Šojć. Ja sam debil. Pa dobro, to je tačno. Stano ome! I on znaš, ja dobijem Vigera i on prebaci Vigera preko zida. I on Vidio sam nije flešao preko zida. Ne, on ga prebaci, onda je... Ja mu nisam baš prije. Sam boginja. Bog bre! Bog!